Europe 1, au cœur de l'histoire. Retour aux origines. Et aujourd'hui, c'est une question de Louise sur la page Facebook d'Au cœur de l'histoire qui vous demande, Franck, les origines de l'expression rire jaune. C'est intéressant parce que ça fait allusion à une couleur. Moi, j'aime bien ces expressions et ces questions de couleur. Vous savez que pendant longtemps, le jaune était connoté très positivement. Vous savez qu'en Chine, c'est même la couleur le safran, c'est la couleur de l'empereur, hein, bien entendu. On n'a pas le droit de porter, on n'avait pas le droit de porter de vêtements de cette couleur sous peine de mort. C'est la couleur du soleil, du blé, de l'or, etc. Et puis voilà qu'au Moyen-Âge, en Occident, dans l'Occident médiéval, le jaune se connote de façon nettement plus négative. On l'associe notamment à la trahison, puisqu'on dit que Judas aurait été vêtu de jaune le jour de son forfait. On associe aussi le jaune à la méchanceté, à la maladie, etc. Au XIIe siècle, le pape Innocent III va obliger les Juifs à porter du jaune pour les soumettre au mépris du public. Vous voyez la nature même de cette vexation. Il s'agit du symbole de la trahison, d'une façon générale, ou de l'infidélité, etc. Par exemple, l'expression être peint en jaune, autrefois, ça voulait dire tout simplement être cocu. Alors, l'origine exacte de l'expression rire jaune, il faut la chercher au début du XVIIe siècle chez Houdin, qui écrit « Il rit jaune comme farine ». Farine qui n'a rien à voir avec la farine, hein, ça voulait dire quelqu'un de vicieux. Rire jaune, c'était produire un rire malsain, un rire un peu fourbe, vous voyez, voilà. Et puis un petit siècle plus tard, Saint-Simon a utilisé l'expression, alors vraiment dans son sens actuel. Le jaune rappelle le teint des malades atteints d'hépatite ou de jaunisse. Et leur maladie serait censée les empêcher de rire de bon cœur. Il fallait donc feindre une expression de circonstance pour éviter la gêne. Voilà le rire jaune, selon Saint-Simon, qui depuis est entré de plein pied dans notre vocabulaire.